jak się wycieszyć w takim świecie, który jest pełen problemów i innych rzeczy. How to get peace and silence in this world was full of quarrel and disturbance and all this. Actually, did you touch this? I'm giving one example. Not changing. Everybody likes to swim. Każdy lubi pływać. Please listen, very nice subject. Proszę, posłuchajcie. Please listen. Słuchajcie. Everybody likes to swim. Każdy lubi pływać. And swimming in which direction is convenient? A pływanie w którym kierunku jest wygodne? In the flow of water, against the water. Prądem wody czy przeciwko prądowi? Czy pod prąd? So there is two ways. A więc są dwa sposoby pływania. In flow of water. Razem z nurtem wody. Or against flow of water. Przeciwko temu prądowi. One way, flow in the water, is from your soul. Jeden sposób tego płynięcia razem z prądem rzeki, a jest to płynięcie właśnie z twojej duszy. Against a pod prąd. The water is from my senses. To jest pływanie z punktu widzenia z własnych zmysłów. From my body. Punktu myślenia ciała. From my mind. Umysł. If I forget my soul, then if I want to swim, jeśli is it against the water? Yes, the body is from the soul. Będę próbował pływać, więc wtedy to I was reading Gospel of Mary. Kiedy czytałem Ewangelię Magdalena. Gospel was written. Ta Ewangelia była napisana. That we forget our root. Tam było napisane w tej Ewangelii, że zapomnieliśmy po prostu swoją istotę, swoje korzenie. And we are living in. Żyjemy. In the place. W miejscu, where is not to live, mana prabhu. Gdzie nie można żyć, gdzie jest niemożliwe, aby egzystować. Is not my existence. To nie jest moja egzystencja. In material thing. W świecie materialnym. And we create confusion with that, that this is my right thing. I w ten sposób tworzamy po prostu błędne myślenie. Że to jest mój właściwy element, właściwe miejsce. And I forget the root. I wtedy, kiedy tak się dzieje, zapominam swoje korzenie. So how the peace will come? Jak w taki sposób więc może się pojawić spokój? I confuse myself, so peace is gone. Kiedy po prostu prowadzę swoją duszę, tak powiem, takie zamieszanie, to wtedy mój spokój znika. We need peace. Potrzebujemy spokoju. We need love. Potrzebujemy miłości. And we have to understand my root. I musimy zrozumieć swoje korzenie, swoją istotę, kim jesteśmy. It never disagree that you know the root, you do everything, no problem. Na swoją istotę jest bezdane korzenie, to wszystko będziesz mógł uczynić, nie ma problemu. You will flow in the flow of the water. Będziesz płynął z prądem, z prądem rzeki. If you forget your root, jeśli zapomniesz swoje korzenie, then you will flow against the water. Będziesz po prostu płynął pod prąd.
you check. Sprawdź.